Rab nram no yog, rab no yog ib rab qau pob zeb. Haib tiag tiag rab no. Rab qau pob zeb no mas haib tas. Yog muab ntsia mus ntsia los kuj zoo nkaus li cov hmuv npau ha, tab sis ntsia mus ntsia los nkaus li yus txiv ntxeej qhov khoom na. Lub no khaws pem teb. Rab no nab nab yog 15 kis lus. Rab no mas muaj hmoo thiaj pom lawm. Rab no ev pob pem teb toj siab los xyov. Tib rab dub ncia haib tas tas rab no. Meem no mas khwv tiag tiag meem no. Loj tas, hnyav tas tas. Pob zeb qav kaws, rab no pob zeb qav kaws tsis yog pob zeb, pob zeb tawv tawv ntawd. Rab no mas txiv khem mas loj li loj hwb. Nws ntev xyoo dhau nws nqia zog lawm. Dej yau yau li.